Ngelihat matanya. Yang perempuan cuma badannya aja bikin tambah gede. Senang banget itu anak. Ini si bayi gini belum juga pada bangun. Pada ngapain aja kali mah? Ci, Cici. Ma pengen makan, Ma. Mana pengen makan, Ma. Udah bang. Ma pengen makan, Ma. Udah kudu sabar ya nak ya. Ma, saya nggak makan dari semalam, Ma. Ma, kenapa hidup kita susah kayak ini, Ma? Yang kuat. Semenjak orang tua kita udah nggak ada. Kita usaha sendiri ya nak ya. Yang tabah. Udah ya. Kenapa hidup kita susah semua? Kenapa hidup kita susah kayak gini, Ma? Jangan nangis. Udah ya. Jangan nangis ya. Jangan nangis. Kita ini masih sama, masih sama. Semuanya.